Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Perkenalkan, nama saya Inelsa Rahmawati dengan NIM 23302021200069. Saya mahasiswi program studi pendidikan guru sekolah dasar Rombel C tahun angkatan 2023 Universitas Palangkaraya. Di sini saya akan menampilkan video dongeng dengan judul Singa dan Burung Bangau. Selamat menyaksikan. Pada zaman dahulu, Tuan Singa dan Nyonya Burung berteman. Mereka selalu menghabiskan waktu bersama. Pada suatu hari, Tuan Singa mengundang Nyonya Burung untuk makan siang di rumahnya. "Saya harap Anda datang, Nyonya Burung," kata Tuan Singa. "Saya akan menyediakan makanan yang lezat sekali." Nyonya Burung menerima undangan itu dan pergi mengunjungi Tuan Singa. Tuan Singa telah membuat makanan yang lezat dan disajikan di piring yang lebar. Nyonya Burung mematuk-matuk piring itu dengan paruhnya yang panjang. Tetapi dia tidak bisa menggigit makanan itu sampai kepalanya terpatuk. Tetapi masih juga Nyonya Burung tidak dapat menggigit makanan. Sementara itu, Tuan Singa memakan makanan dengan lahap sampai tandas. Setelah makanan habis, Tuan Singa berkata, "Sangat menyenangkan makan siang bersama Anda. Saya harap kita bisa makan bersama lagi," kata Tuan Singa. "Terima kasih atas makan siangnya, Tuan Singa," jawab Nyonya Burung. "Besok Anda harus datang ke rumah saya untuk makan siang bersama juga." "Saya akan datang," balas Tuan Singa. Esoknya, ketika Tuan Singa datang ke rumah Nyonya Burung, dia mencium aroma yang lezat. Dalam hati, Tuan Singa berpikir, bau makanan lezat apa ini? Pasti rasanya sangat enak." Ketika Nyonya Burung menyajikan makanan, dia meletakkannya di pot berleher panjang dan bermulut sempit. Jangan malu-malu, Tuan Singa," Nyonya Burung mempersilahkannya. Tuan Singa berusaha memasukkan cakarnya ke dalam pot, tapi sepertinya tidak berhasil. Kemudian, dia berusaha dengan menggunakan hidungnya. Hasilnya nihil. Dia hanya bisa mencium bau makanan lezat itu. Kemudian, Nyonya Burung memasukkan paruhnya yang panjang itu ke dalam pot dan memakan semua hidangan lezat itu. Ketika makanan telah habis, Nyonya Burung berkata, "Sangat menyenangkan sekali Anda bisa mengunjungi saya. Semoga kita bisa melakukannya lagi dengan segera." Tuan Singa yang mendengar itu sangat malu dan marah sekali. Kemudian, tanpa mengucap sepatah kata pun, Tuan Singa pergi dari rumah Nyonya Bangau. Sejak saat itulah, Tuan Singa dan Nyonya Burung bermusuhan.